Hello guys, this is Donuram Yakso and welcome back joto no Phrungkha YouTube channel so. Sal bangma ni yakgu wo ocha phaiphi ha aini channel so, no bai phai no phaiphi ha. Khe lai thanngnai sal rao wo, bo lockdown ni bsing yo ang sasa wo pho klumsa ong ye, abo dei khe sori chaya ong ye hospital treatment khe tongmo ni baoh panda wo. Choungmo dei khe always ang aini channel so no videos ta rao updates khe phlai tongmai ya. Khe sabalui thanng almost like 2 months tui kai ye thanng ha. Khe abo dei, no joto si ou, tao chung somoi hamya lockdown chole tong ou. Khe arphuh no lockdown chole tong pho no abo kuno matters ya, chini bai chung joto no le tong ou. As a free tao chung joto se tong ou. Khe chung tao le slahmo se nouh bsing yo chungha le chung joto se slah. Jang jang bo ma thanng ya, jang jang bo ma thanng ya khe berai bo ma thanng ya, ma jang bo ma thanng ya khe chung joto se slah nai hing asa khe ou. Arphuh no aini baoh panda wo slah phi pho no somoi hamya ni bsing rao klumsa ong ye sori chaya ong, hospital wo treatment ong ye ma tongmo ni baoh panda wo choungmo dei aini somoi mai ya. Khe abo ni baoh panda aini videos ta rao nrao nuhsaomai ya ba nung thanng na. Khe so, abo ni baoh panda wo nrao joto ni thing yo sorry, nrao joto no sorry sai ou. Videos rao choungmo dei updates khe phlai mai ya ni baoh panda wo. Khe abo no hospital kláipai taoh le uchih, hamphi no phaiphi ha. Abo dei uchih ha tini yo nrao ni buskang wo phai ye, bkhang kaham bai no phaiphi ha. Khe coronavirus somoi mai yag tongmo ba hospital klái phuh pho uana phi se ma tong ha sa le. Corona, corona hing hospital treatment khe thing pho thoinaima injection chem yag de thoi khe coronavirus mai yag mi sa yag no hing chung se sa uana phi ma tong ha. Arphuh abo dei ma le Isor keha drao phi ye, khe bini hamari bai daiphi no chung pho hamphi ye hospital ni baihkhouh phi phai mi ha. Khe abo dei no chung sori kaham tong ha sing khe, juni malai phlai tongnai Phrungkha YouTube channels bai, nrao nuhphlai tongnai Phrungkha YouTube channels videos tongmung kta kta bai tre, jater jat chung helpful videos rao. So, tini ni topic song ha, laiphaimo sal jepho no ongsto, arphuh no chung chini samung le tanglai nai, je thing tong pho. Khe tini ni topic song ha, Aadhaar card chung brekhe internet ni bsing yo dakhouh nai. With the help of internet chung brekhe Aadhaar card download khe khouh ye lamai. Khe bo ni topics no tui ye tini yo nrao bai salai nai, khe nrao no phrungkhouh nai. Khe chung chini Aadhaar card rao by chance kma ye thanng ha sing khe, tre waiha kta snam ri la ni chung khaukchima ong ye thanng ou. Snam le snam ri mai khna, arphuh no chung problem phai ye thanng ou. Ajkal chini Aadhaar card rao kma ye thanng sing khe. Khe chung abo no brekhe ye always chini loge kma ye thanng pho chung uana ni nang ya khe toimai nai. Chung uana ni nang ya khe toimai nai ha sing khe, tini yo bo videos no nai di. Bo videos naipaimo ni yakgu wo nrao joto simai nai, rungmai nai, je siya rung ya khoro nrao bo panda yo bari nangkhruhmo mai mai nai. Khe je si rung tongnai rao bo panda le, nrao bo panda le always kaham kau se hammo. Khe je siya khoro ba le bo videos bari tini yo helpful ong wa nung ye ang asa ma khe ou. Khe phai di, chung tini yo le nailaigra na, brekhe ye internet ni bsing yo Aadhaar card chung lakhouh mai. Hing khe chung topics no thai khosni skang wo, nrao no process ni ya khosni skang wo, nrao thing yo keha request, abo khe tma, nrao ni Aadhaar card no mobile number bai link ong ya kho tong ha sing khe, nrao ni mobile number Aadhaar card bai link khe kho ong ha sing khe, nrao uaingsouh ye joto nrao ni janja ni Aadhaar center office wo thanng ye, Aadhaar office wo thanng ye, nrao ni mobile number no Aadhaar card bai link khe di. Nrao ni Aadhaar card bai mobile number link khe ha sing khe, nrao uana ni nang ya, nrao ni bo panda wo bari helpful ong nai. Khe tre thaiha kau, abo khe nrao ni Aadhaar card number no nrao juh ha ni nrao siphlai maimo jat khe ye, nrao ni personal diary ongba nrao ni personal zaga rao wo tre tre nrao ni mobile smartphone rao ong pho nrao save khe ye tui di. Nrao ni mobile number, sorry, nrao ni Aadhaar card number no nrao je somoi samung nangnai arphuh nrao naikhouhmaimo ba siphlai maimo jat khe nrao soikhouh ye tui di. Khe chung mobile number link tong ha sing khe, akhe Aadhaar card number no kma ye thanng pho nini je krungha so soikhouh ye toimo tong ha sing khe, only Aadhaar card number maha chouh se chini most nang ou. Khe mobile number link ong nang ou. Bo mung ni se tong ha sing khe, tao nadi bungso rao, chung YouTubers rao tong ou, always nrao bai Phrungkam YouTube channels tong ou, nrao bai. Khe tre YouTube channels rao, tre tre YouTubers rao bo tong ou. Chung nrao bai always helpful and help khe phlai ye tong ou. Nrao ni baoh panda chung helpful videos snam phlai ye tong ou. Khe abo dei no chung bo nrao no nangkhruhmo rimo dei, nrao pho chung no nangkhruhma ri di, nrao ni nangkhruhma chung saimo khe bo se chini channels no nrao uaingsouh ye subscribe khe di. Subscribe khe di and bell notification, bell icon press khe notification on khe tini. Yakgu pho tre buskang wo pho takta videos rao stao ha sing khe nrao bini slái skang mai sopaimo jak khe. Khe bono nrao thing yo chung request khe. So, always helpful, always support tong di Phrungkam YouTube channels bai, nrao se support tong ha sing khe, ang bo nrao bai support tong ou, ang bo nrao no support tong ou. Khe abo ni baoh panda wo, je channel subscribe khe kho rao no, Phrungkam YouTube channels no je taoh wo nai ye tongnai rao, nrao je subscribe khe kho rao, uaingsouh ye taoh wo subscribe khe di, bell icon press ye notification on khe tong di. Khe videos no nrao hamya ha sing khe, nrao ni baoh panda wo nangkhruhmo mai ha sing khe, bo aini videos deing yo nrao like, comments and shares khe di, share khe di, je nung khe maimo jora share khe di, share khe di, share khe di. Tre hoih di nini pal rao no, hoih di nini parents, family and friends joto no share khe di. Khe share khe ha sing khe, brao pho si ye nuh ye, brao pho je share ni rao pho bo videos ni deing yo help mai wanou. So, phai di khe, taoh wo chung chini je nangmo tini ni topics wo thannglai nai. Tini ni topics ong ha how to download Aadhaar card from the internet and how to download Aadhaar card with the help of internet. Bo ni topics no tui ye se tini yo nrao bai kau salai nai, khe nrao phrung khouh nai. Taoh chung phai di, somoi no asuh bang khe lai mani. Taoh wo chung chini nangmo topics wo thannglai na, Aadhaar card brekhe lakhouh nai, by chance chini Aadhaar card mai ye thanng khe chung Aadhaar card number bai brekhe uchih ha chini Aadhaar card no lakhouh phi nai. Bo ni topics no tui ye phai di, taoh wo ang nrao no mobile screen no tuinang nai, nrao kaham khe nai di, videos la ong ou, arphuh no nrao uaingsouh ye, videos no skip khe man khe nai di, tang ye man khe nai di. Nrao videos no tang ye nai ha sing khe nrao process mistake ong nai, nrao sisouh ya, khe je samo dei nrao khnasouh mai ya, nuhsouh mai ya nai, khe nrao nuhsouh mai ya sing khe nrao samung tang thing yo souh chong nai. So abo ni baoh panda wo, guys, please don't skip videos and keep watching first to last my videos. Khe aini videos no nrao raisa monchi yo kathaoh ya jora nai di, kaham khe nai di, process no mchi di, brekhe brekhe nai, buktui website wo thanng ye chung abo samung no tang nai. Abo joto suh nrao no A to Z kaham khe Aadhaar card brekhe lakhouh nai bo no, tini yo full nrao no phnuh khouh nai, with live proof. Nrao buskang no tini Aadhaar card download khe khouh ye phnuh nai, nrao nai ye tong di, nrao buskang se live proof khe ye phnuh nai. Khe nrao abo ni baoh panda wo videos lau pho skip khe man khe nai di, and mostly subscribe khe di ta pho di. Khe phai di, taoh chung mobile screen no thannglaigra nai. Aadhaar card no chung internet ni ching yo lakhouh nai ha sing khe, poila wo chung tma ma khe nai, poila wo chung Chrome apps hingmo wo ma thanng nai. Khe nrao nai nuh khna bo Chrome apps hing ye. Khe bo Chrome apps joto ni smartphone wo bo tong ou. Bo je smartphone use khe nai ni thing suh le bo Chrome apps hingmo compulsory joto ni thing yo tong ou. Khe phai di taoh wo chung bo Chrome apps hingmo wo thannglai nai. Khe bo Chrome apps hingmo wo seh di. Khe seh khe bodei khe ye page phai ou. Khe bodei khe page phai khe nai di, sahka wo nrao nai nuh khna three dot. Jang, sahka corner bai nrao nai nuh khna. Three dot, steh, akhe dot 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 khe kongtham klauma khe ongkhlai tong ou. Khe abo three dot hingmo wo seh ye desktop select ma khe nai. Khe three dot hingmo wo taoh wo phai di chung sehlai na. Khe seh ha, seh pai khe bodei khe page phai ou. Page phai khe nai di, boro wo keha option tong ou, download hingmo ni tola wo desktop hing ye. Khe bo desktop no tick mark khe ye chung desktop site select ma khe nai. Khe phai di, taoh wo chung ro notebook chá tongmo wo chung tick khe ye, taoh tick khe pai ye select khe ha, khe taoh nai di, desktop site select ha, taoh se nai di. Bodei khe ye tick mark nrao nuh khna, bo blue colour wo tick mark phai ye thanng ha. Khe bodei khe nrao desktop site select khe ye la di. Khe desktop site select khe pai khe back khe thanng di, back khe thanng pai khe taoh khe tma ma khe nai. Bo search option no seh di. Bo search option no click khe di. Click khe ye, boro chung website wo ma thanng nai. Hing khe boro chung website ni link mmung soi nai. Boro website ni mmung ha uidai.gov.in. Hing khe UIDAI, chung soipai UIDAI pai khe dot seh di, dot pai khe taoh wo gov hing soi di, GOV, gov.in, dot in hing soi di, dot seh pai khe IN. Khe bodei khe chung seh ha, seh pai khe boro wo uidai.gov.in ha. Bo ong ha Aadhaar card ni official website and government website. Bo Aadhaar card ni deing yo, Aadhaar card ni baoh ye samung tangnai ha sing khe joto bo website wo thanng ye chung samung ma khe ou. Khe bo government ni official website se. Khe boro sepai khe chung tola wo nai nuh khna search khe naima, cross ni tola wo jang ABCD mamthai baihkhouh tong ou, bo cross ni tola wo bo arrow marka tong ou. Khe bo arrow marka wo chung click ma khe nai. Khe arrow marka wo click khe ye chung search ma khe nai. Nrao janja ni phone no juda juda ongmai ou. Khe phai di, to search khe ha. Search khe khe nai di, bodei khe, taoh wo buskang wo next page thanng ni tong ou. uidaai.gov.in hing soi ye search khe khe, sa wait khe di, aini internet betha slow chole tong ou tini, net asuh speed ong ya tongmo ni bo panda wo. Khe sa wait khe di, phainai, next page wo thanngnai taoh wo. uidaai.gov.in mo, je brouh pho Aadhaar card ni baoh ye samung tangnai ha sing khe boro website wo thanng ye chung samung tang ni nang ou. Khe je siya brouh, are are mani le boro thanng ye, jememo rao ta khe lai di, uaingsouh ye nrao, ma hing khe sisouh ya bosouh ya khe nrao ni Aadhaar card rao jememo block rao ano. Khe abo ni bo panda wo. Khe phai di, taoh wo uidaai.gov.in website khulau ha. Website khulau pai khe bodei khe page phai ou. Khe bodei khe page phai ha sing khe boro wo nai nuh khna nrao pho, boro nai nuh khna nrao bangma option tong ou. Get Aadhaar khe tre tola wo bangma abo dei option tong ou. Khe tini yo chini samung khe tma, tini yo chini samung khe Aadhaar card, internet ni ching yo brekhe lakhouh nai mo mani topics ni deing yo tini yo chung samung tanglai nai. Khe poila wo chung kma ma khe nai Aadhaar card lakhouh nai khe Get Aadhaar hingmo wo ma se nai. O sahka thaoh wo Get Aadhaar hing ye tong ou. Get Aadhaar hingmo wo click khe di. Khe phai di taoh wo Get Aadhaar hingmo wo click khe lai na. Khe Get Aadhaar hingmo wo click khe na, click khe pai khe bodei khe next page phaiphi ha. Khe bodei khe next page phai ha sing khe nai di, boro gbangma option tong ou. Nrao pho pore nai mai khna, ang pore khnari ya pho. Khe, boro gbangma tong ou. Khe tini chini main samung khe Aadhaar card lakhouh nai man bo panda. Khe Aadhaar card lakhouh nai ha sing khe chung tma ma khe nai, bo tola wo download hing ye nrao nai nuh khna option keha tongmo. Bo download hingmo, bo download tola wo steh khe bo download ni tong ou. Khe bo download hingmo wo chung ma se nai. Khe phai di, taoh wo chung download hingmo wo click khe na. Khe download hingmo wo sepai ha sing khe, phai di, taoh wo selai nai download hingmo wo. Download, sa wait khe di, net sasa slow chole ou. Khe phai di, taoh wo download hingmo wo chung taoh wo click khe ye next page wo thannglai nai. Khe download hingmo wo click khe ha. Download hingmo click khe pai khe taoh wo next page phai nai. Next page phai ha. Taoh wo next page wo khe bodei khe phaiphi ha. Boro khe tma tma option tong, chung nai no boro Aadhaar number, enrollment ID ba EID, virtual ID ba VID. Boro khe tong, khe boro chung chini Aadhaar number bai chini Aadhaar card no lakhouh mai ou ba nini enrollment ID pho nung si ya sing khe enrollment ID bai pho lakhouh mai ou. Khe chung chini Aadhaar number bai tini yo chung chini Aadhaar card no lakhouh nai. Hing khe bo Aadhaar number hingmo wo click khe ye boro wo 12 digit chini Aadhaar number ma ri nai. Aadhaar number ri di. Taoh wo Aadhaar number se di. Aadhaar number se nai ang. Boro janja ni Aadhaar number se di, je brouh sbo ni number no nung lamchu. Khe phai di, Aadhaar number se ha. Aadhaar number 12 digit boro se pai khe, chung chini Aadhaar number thai chinnoima no boro stao pai khe, tola wo khe kma hing tong, tola wo khe nai di, I want a masked Aadhaar hing ye boro keha, nouh bukcha khe keha boro option tongphi ou. Hing khe bo I want a masked Aadhaar hingmo nrao boro tick ta khe di. Boro tick khe ha sing khe tma ong nai, nrao masked Aadhaar mai nai. Masked Aadhaar khe number pah ha phnuh souh yama. Thaichai khe, thaichai nrao ni number kroi, phnuh yag ya nai. Cross, cross, cross khe baihkhouh thanng nai khnang no lakhouh pai, download khouh pai phuh wo. Bo masked Aadhaar card mo tick mark khe khe. Hing khe boro, tick mark khe mani je skam brekhe tong, abo dei khe khe ye toing di, abo ong khe nrao ni full Aadhaar card number soho nrao ni download khouh ye lamai nai. Hing khe toing ha, toing pai khe bo tola wo tong nai di, captcha verification hing ye. Bo captcha verification no tong ou, ma hing sa, type the character you see in the picture hing ye sa ou. Je nung sapa wo nai nuhmo dei, abo no boro wo type khe di hing ye sa ou. Hing khe abo captcha ni saka wo click khe ye, je aboro brekhe tong, abo dei khe chung captcha type khe nai. Hing khe boro tong ou 136, hing khe 136 pai khe M tong ou capital letter bai, khe M capital letter se nai. M pai khe, bo le ma nai, zero de nai, D de nai, sa confusion tong ou. Khe zero ong khna, zero ri nai nai. Khe, bodei khe se pai khe, chung bo no confuse ong sing khe boro chini captcha chá chá no chaya khe sningmai druh kma druh khe se ya mani. Chung next khe bo no slái lamai ou, bo nai di, lekha bthai baihkhouhmo abo captcha baihkhouhmo ni jang lai bi ye, jang khe, jang khe khe, tongphi ou. Aboro se khe slái thanng nai, nai di, slái thanng ha. Khe slái khe taoh khe chung clear khe bchi mai ha nai di, chung nai ye nuhmai ha, CACTP taoh ni captcha phaimo. Hing khe abo no taoh chung stao nai, je clear khe chung nai nuhmo. Pa capital letter bai tong ou, khe pa ha capital letter bai no ma stao nai. Khe boro bthai ktorma bai brao phnuhmo khe bthai ktorma bai, nung soimo khe bthai stehma rao bai khe soi khe, chini boro wo, mistake ong nai captcha stao thing yo. Khe abo ni baoh panda wo je brekhe tong, abo dei khe no stao nai. Khe captcha stao pai ha, CACTP. Khe abo dei khe stao pai khe nai di, tola wo, send OTP hing ye tong. Khe OTP, send OTP hingmo wo chung taoh wo click ma khe nai. Khe bo send OTP hingmo wo se di, boro send OTP hingmo wo se pai khe, nai di, bodei khe page phai ou. Send OTP wo se pai khe bodei khe phai ou, khe boro khe sa ou, An OTP has been sent to your registered mobile number. Khe, OTP le nini mobile, register mobile number wo hoih ha hing ye sa ou. Hing khe boro, mobile number wo je bo Aadhaar card bai nini mobile number link ongmo, abo number wo OTP thanng nai, Aadhaar card ni deing yo, OTP thanng nai, abo OTP no naisao ye hing nai. Khe taoh chung maisao ha, chini OTP, chini mobile wo maisao ha message. Hing khe taoh wo abo OTP no chung boro wo stao nai. Khe stao nai, chini OTP ong ha 130446. Khe bo ha chini OTP. Hing khe OTP se pai khe tola wo, bo khe di, no khe di boro wo poila hing khe, abo ni second wo khe within 5 working days mo se di, asuh khe se nang ya verify and download mo click khe di. Verify and download hingmo wo click khe pai khe bung nijer nijer download ong ye thanng nai, bung sasa automatically download ong thanng nai. Download ong pai nai. Khe download ong pai ha sing khe nai di. Taoh download ong ha. Download ong pai khe PDF file ni deing yo chung abo mai nai. Hing khe boro PDF file ching yo open ong ha. Khe boro password tong ou. Boro password ma ri nai. Boro ni password chung se ye ma khulau nai. Hing khe nai di, bodei khe ye, chung clearly chini Aadhaar card no lakhouh mai ou. Boro nrao nai nuh khna nai di, number soho, khe pa details soho, sbo ni Aadhaar card bo, sbo ni mmung nrao nai nuh khna. Khe bodei khe ye chung chini Aadhaar card no lakhouh mai ou. Hing khe, bo Aadhaar card no chung brekhe send khe nai, nai di, WhatsApp kma kma wo send file khe mai ou jang three dot se. Khe bo no chung WhatsApp dei ba tre tre dei yo send khe ye ri mai ou. Hing khe, bo tre thaiha kau chung Aadhaar card download khe pai phuh wo, time phuh wo je nrao password se yag naima nuh khna. Khe abo password khe brekhe ri yag nai, abo nrao taoh nrao no kaham khe sakhnari nai, kaham khe khnalai di, kaham khe khnalaruh di. Password khe bodei khe se, taoh for example, nini mmung Raju Kumar ong ha. Raju Kumar ong ha. Hing khe nini date of birth khe, for example, 16 September 1998 ong ha. Khe abo dei khe ong ha sing khe nung aboro password saing thing brekhe ma ri nai. Poila ni nini mmung thaibroi. Raju Kumar khe Raju, RAJU Raju. Abo asuh thaibroi ma la nai, mmung wo ni thaibroi bthai ma la nai, RAJU pa capital letter bai nai, Raju. Hing khe abo pai khe nini borsi, 1990 hing khe 1998 no ha, tre aboro sal tal rao le soi tongnai ya, direct 1998 soi di. Khe Raju 1998 hing ye, abo dei khe soi ye khulau di. Abo ong ha, je jan jan ni Aadhaar card ni mmung dei ong ha na, abo le nrao mchi ye se di, kau wo, abo Aadhaar card bagra ni mmung Raju, ong khe Raju 1998 soi di, ba taoh boro ang download khe phnuhmo khe Rohit Kumar se, hing khe boro khe bini khe ROHI jora bthai ktor bai nai, khe bini, 1990 ong nai bini borsi. Khe abo dei khe ye chung se ye chini Aadhaar card no chung password khulau ye. Khe abo no chung lakhouh pai ha hing khe, download khouh ye lakhouh pai ha sing khe, chung abo no computer ba printer machine no tuinang ye abo Aadhaar card no chung colouring print out khe ri ye lamai ou. Khe, bo khe ong ha chung brekhe ye download khe, Aadhaar card brekhe internet ching yo lakhouh. Tini ni video basuh no joto no khakchang ha.